Шывпа, ҫутӑпа, ӑшӑпа тивӗҫтернӗ те тӳлев хутӗнче пӗр-пӗр лавкка е банк сӗнӗвӗсене хушса ҫырнӑ. Ҫынсенчен ыйтмасӑрах, тумасӑрах. Нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансем ҫакнашкал лару-тӑрӑва кулленех курса тӑраҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк ырлӑхне тӗпелех илсе ҫитернӗшӗн тӳлеме хатӗр те, куҫа тӑрӑнакан кирлӗ-кирлӗ мар хыпаршӑн кӑмӑла пӑсас килмест текенсем нумайланнӑ. Установлено, что не допускается. Ҫӗртмен 3-мӗшӗнчен вӑя кӗрекен саккунпа квитанцисенче реклама тавраш пулмалла мар. Социаллӑ тата халӑха пӗлтерӗшлӗ те кирлӗ хыпар кӑна вырнаҫтарма юрать. Ҫурт-йӗр, тимӗр урхамах е урӑх пурлӑх сутакансен илнӗ тупӑш пирки налук ӗҫченӗсем пӗлтерме манмалла мар. Ҫу уйӑхӗн 3-мӗшӗччен иртнӗ ҫулхи пайта пирки налук инспекцине каймасӑрах хыпарлама пулать. Декларацию можно... Налук хывакансен деклараци ятлӑ программи пур. Вӑл хӑех камӑн мӗн чухлӗ тӳлемеллине шутласа парать. Унсӑр пуҫне патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗ урлӑ та саплашма май пур. Патшалӑх та парӑмра юлмӗ. Раҫҫей Президенчӗ анчахрах алӑ пусса ҫирӗплетнӗ саккун тӑрӑх ӗҫлесе илнӗ укҫа пурӑнма та ҫитмелле. Ун валли ҫӗршывра тӳлекен чи пӗчӗк шалу виҫине пысӑклатаҫҫӗ. Унччен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 9489 тенкӗ пулнӑ пулсан, ҫу уйӑхӗнчен вӑл 11163 тенкӗпе танлашӗ. Тем самым величина МРОТ будет... Каласа хӑвармалла, малашне чи пӗчӗк ӗҫ укҫине пӗлтӗрхи пӗрремӗш ҫур ҫулта пурӑнма май панӑ чи пӗчӗк виҫепе хаклӗҫ.